Ayio boigo, Doctor Fred Matiang'i nigo agikeire ensemo y'abarai bande ase ogotema goturubania omoroberio obo ime y'orogongo rwa Gusii ase ogotumeka ababegu. Gokwana nabariki b'amang'ana ime y'omochie obosongo, nigo Doctor Matiang'i aganirie abarai naboigo abanainchi kong'ainia na gotuga gotumekwa bobe nabanasiasa. Omogambi bw'ense eye na abasani baye nabwate obosibore gocha agore oboremo iga agache enyomba igaa, arare ororo amenye oo, aragere igaa kera rituko, aronyore egetanda ase akorara, ere atare igaa chichiiro chiaito akwane nabanto baito onye gatagete. That is it. Egekogera onde taiyo togokania nonye na abanto baye ba UDA, komoranye onye motagete gocha komenya gusii inwe inchuo momenye igaa, mogambe na abanto baito ng'ora, lakini mobasa goita abanto baito. Goita abanto baito eyio ero is is not acceptable. Na koimokia abana ba abanto obatome ng'a bachie gosaria emesangekano y'abanto erinde bachie goitwa ororo, eki negento totanyare goitaberera nonya ase nini. Naende abanto baito ba gusii ntotageti gento eke. Naende buna togokwana ase abarai na abanto bande, aya namang'ana amabe totatageti go deal with. Tiga toremereranie, tokore siasa noboronge na obuya, na amasikani buna tokogenderera gochia bosio. Ne chikura nabanto babwate, tari tari omonto obwate. Tiga tokwane nabanto aba ng'ora na amasikani and then togenderere gochia bosio. Lakini gochia gosaria emesangererekano y'abanto, naende tiga ntebie abana baminto baria bare nabaanto aba bakogamba, Tata ng'ainia, eh, tang'ainia, tiga ng'ainia, tumia obongo bwao ng'ainia. Engi iga yachete egatenena aria ekabwatia esanduku gochia embera ime ekabekeranigwa na omoro amaraba. Tagotenena ase ebento ore eserikari eye noroche ase erochi, tago ng'ainia, that is what I'm telling you, ng'ainia. Aye abanto bakogotoma ochie gotoma abanto baminto oche goita abanto baino, Abwo mbare banto b'engencho. Inche emessage yane ase abana aba baminto, naende nabana baminto, naende tobanchete, titori kobarama, naki ekwera nte mokorora ntari korama onde. Igo tobanchete na abana baminto bare tokobasika ase egasi bagokora, nabo mbakabwate chisababu chiabo chi'ogokora ebinto ebi bagokora, lakini inkobasorora, kamoranche ng'ainia yature, karwo. Yeah. Gose bono tari boigo? Nabo ere igo, yature, ng'a yature, karwo. Nyasae abaseseni, naende abanto baminto bagusii, Nkwane iga abagisangi abane bataraigwa, nabakeire mbuya mono ase amasikani mwatworokirie na obwanchani obonene. Abana abaminto more ase oboraai bonsi, seneta na abachumbe, na baria mokorigia ebirogo, twanchane engencho ekabira eye, togendie egusii yaito iga. Nyasae nabo atagete torae abanto baito engencho ekabira ing'a buna eye nomorembe.